All Adivasi Students Association of Assam Dolamara Regional Committee atum patir piponsi keramtang vosik ne phaikrener keparni HS lapen HSSLC satlang kachepa ondu natuma phan karcho lapen lokachar lehin cherok to amai kapadopon Dolamara T State Labor Club sahem along kapadopon bangso karcho amai along ada por phai kepen AASAA KADC rapang rumchun bang Umanondo Bauri pen kacharipon bangso amai along alohi sarpo aman pen MSc Sharban Telenga DMB Chairman Mongol Singh Terang VDC Klembang John Kathar pen danglok ke omdung atum chetong don Bangso karcho amai along ke doan atuma phan ang thegalura pen maflar pen si archupon Bangso ahut MSc Sharban Telenga pen kaningje ponatengke madu setame lokachale ahut ke dorde phopia kisung do setame ningche pa oinangi ningka chepa lara bangke ningche pa ningdingsi kacharli mate ke thekja phan kabor ia bangsi kenangji athe nonakai kachapati apir thelongke thereng nangji la pen chingthu du nangji purotang te toklang hin ke paprang dona bangke akenang sotbota lamthe jaipon Bangso karcho amai along me thanga jutang ke pareng verje phan nimso pi maratum pen jumur ke kansedame rara thengno paklang pon Dolamara pen arjison rongphar Karbi Anong live